Alhamdulillah, makan pakai sambal sama semur jengkol, nikmat tiada tara. Lagi makan, Jok? Lagi macul, baru makan. Makan sambal sama semur jengkol doang. Mana formasi 4 sehat 5 sempurnanya? Ya ora apa-apa, yang penting kan halal barokah, sehat walafiat. Gue mau minjem pulpen. Minjem pulpen? Iya. Tunggu disit, tampile. Miang. Ini si Onge. Nah. Oh no. Nasi kok dimakan. Mumet iki mah. Aduh, entot perut kita. Jan, miang, miang. Meringis aja. Apa kowe? Nasinya kowe makan? Nih, gua kasih nih. Nih buat ganjel perut nih. Oh iya sih, buat ganjel perut. Gimana, Jo? Udah kenyang kan perut lo? Masih lapar. Kan tadi udah ganjel sama busung-busung 2 biji. Kita wis ganjel perutku tuh. Jo. Masih lapar tuh, tak ganjel udah tuh. Lo coba itu.